Papà, non è? Noi se mali mi segui Mi non faccio perdere, eh? Ma c'è un bel tocco Favola per figura Ma senza denti Se siete sfigura Senti, senti qua, senti qua Senti qua, senti qua Qua non ho due Qua non ho uno Senti, sentite la raizia E c'è questa sensiva Sto denti grosso Senti, senti, senti Che le due faccio Eeeh, ma ne ho bene Eeeh, ma ne ho bene Eeeh, che no Eeeh, che amico si sa Sì, ma non si può mangiar bene Eeeh, come? Ma non mi fai peccato così sorda Eeeh, aspetta, vieni qua Eeeh, aspetta, vieni qua No, no, vengo qua, voglio dar discusa Perché è con quella putta che mi dava a pensare La volevo maritare Eeeh, se potesse Eeeh, che è che è passare Eeeh, no Eeeh, se... Eeeh, se la volesse Eeeh, io la veste la posta Non la maritare Eeeh, cara, butta se Se sto fio del suo Dorsola Forse un poco, più grande Eeeh, ma il che ne sarà? Eeeh, intanto, ora sarà Eeeh, e mi Pa... Vorrei distrigarmi Pa... Anche a me vorrei ammaridarmene Anche a me Con sta putta se è fatta Non lo faccio De lo scadino Distrighemole presto Maridemos se capi Anche a me